Nastavljamo dalje, naravno, sa jutarnjim programom. Sa nama u studiju Miroljub Petrović, dobro jutro, Jovan Marić, dobro jutro vama i Džon Bosnić. Evo, trus mozgova, evo, možemo da provalimo neke mere kriznog štaba. Ne znamo baš ovo dok će raditi kafići i noćni klubovi, ali čujemo iz poverljivih izvora da je usvojen predlog profesora Marića da se zabranjuje seks bliže od metar i po. To je tvoj pronalazak i krizni štab je to usvojio. Ja se nadam da jeste, zato što to su neki položaji, ja sam napisao... Čekaj, moraš ponovo to razmotriti. Neću detaljisati. Napisao sam jedno, što mi nisi rekao da je to tema, nisam znao šta je tema. Jedina mera. Doneo bi vam knjigu Figure Veneris koju sam ja napisao. I dopunio, dopunjeno izdanje. 110 poza. Čekaj, originalno izdanje je ispod 100, ali si ti 10 dodao. Čekaj, će to biti u školskom sistemu ili neće? Kako ne? Evo, krizni štab. Hoće krizni štab to da uvede u škole ili neće? To se mi odavno zalažemo da seksualno vaspitanje mora da bude, jer smo ovdje jednom diskutovali. Ali djeca da budu profesori nastavnici. Jednom smo mi ovdje diskutovali šta se sve događa kod nas od ove, kako se zvaše, Tijane iPhone, pa nadalje i tako dalje, i tako dalje. Ona bi bila jedan od nastavnika. Da, ona je sad dobila je profesuru. Ovdje svi imamo neke godine. Gospodine, nauči malo srpski. Polako. Srpski ovako. To kad pominjemo... Ne, pa nisu nam tako stolice stavili. Evo, ne ovako. To je zabranjeno? Ne, ovako. Može tako i može dama odozgo, to je položaj koji jako se voli, ali obrnuto, leđima okrenuta licu partnera. Ne razumeš? Da, ne razumem, sve razumem. Čekaj, ti bi mogao da budeš ministar prosvete. A ne, on je uvek narodni prosvete. Čekaj, reći. Znači, novi Dositej objavio Bradović. To zanimanje za pare, kad se to radi za pare, ja sam žestoki protivnik legalizacije prostitucije. Naravno, veliki protivnik legalizacije. To smo u vreme našeg odrastanja zvali kamenjarka, ružan naziv. Kamenjarka, ružno. Onda sljedeći bolja reč je kurva, ali isto grozno. Treća malo lepša reč, prostitutka. Četvrta reč, isto zanimanje. Političar. Ne, može. Ne, to je lepo. Čekaj, Boga, nemoj, pazite šta je. Ne, idemo dalje. Ne, mi smo zbunjeni. Poslovna pratnja. Barijere u srpskom jeziku. U srpskom jeziku. Greška u prevodu. Poslovna pratnja. Da. Sljedeća reč je sponzoruša, peta reč i šesta reč je starleta. Znači, a sve isto zanimanje. A kad smo kod toga, kažu da je prostitucija najstariji zanat na svetu. Ja mislim da je političar najstariji zanat na svetu, jer je prvo morao biti neko vlast, političar, pa onda da ima prostituciju. Znači, ti više voliš da je to ilegalno. Ti više voliš da je to ilegalno nego legalno. Ne. Ja sam protiv zato što je dama će se složiti, nadam se za tebe. Ne znam, a to je seksualni odnos je završnica jednog duževremenog ljubavnog odnosa između muškarca i žene. Čekaj, između političke prostitucije i ove prave, za koju si ti? Ni za jednu, ali obe su na delu, nažalost. I kaže, ne može se iskoreniti. Pa ne može se, ali mora se znati da je moralno neprihvatljivo. Ubistva se nikada neće iskoreniti. Uvek će se ljudi ubijati. Dešavat će se to. Ali se mora znati da to nije dozvoljeno. Zar prostitucija nije oblik ubistva? Ljubavi, da. Ubistva ne, nego... Ubistva ljubavi. Čekaj, stani malo. Tako što se prenose polne bolesti. Ne, prostitutke se ne ljube usta, to znaš. Pa ne prenose se polne bolesti. Pusti polne bolesti, sad pričamo o koroni. Sad smo u vreme korone. Moment, ko ti je rekao da prostitutke ne... Ne ljube usta. Ne ljube se usta. Gde ti pravio tvoj... Gde si vršio istraživanje? Da, gde si istraživao? Bosnić je radio istraživanje. Ajde, putujemo malo zajedno. Ajde, ti si svetski čovjek. On je istraživao. Ima dosta pacijentkinja koje idu tamo na Bliski istok, Tunis, Maroko i tako dalje, zarade pare. Ipak je to teorija to. Onda plaću ovde kod mene, kod psihijatra, na kauču plaću, što se bave tim poslom. I potroše sve pare što su tamo kod tebe na lečenje. Ja radim besplatno. Ja radim besplatno. U naučne svrhe, da. Ja smatram da je bolest velika nesreća, uzimati pare u nesreći... Ti naplaćaš u naturi, u naturi naplaćaš. Ali evo, Džone, ti si svetski čovek, rođen u Kanadi, dobar deo života proveo u Japanu. Mi znamo da je ta cela japanska civilizacija zasnovana na gejšama. Ima veliki uticaj, da. I to je zašto ja nemam ništa protiv legalizacije takozvane prostitucije, zato što je samo pitanje definicija. Gde ti praviš ta linija, šta je prostitucija, šta je brak, šta je... I gde je politika, gde je seks, to mora da se... Pare može da se dovesti na veliki različite vrste sistema. Ja nama kupim kuću. Nećeš dobiti tvoj par u ruci, nego živit ćemo u našem kuću. Ja tebe hranim sljedeće 60 godine, ili u moj slučaj 50, ja bih moleo. Ali kad pričate sa prostitutkom, ona će kaže sat košta toliko, te radnje koštaju toliko, ako hoćete još neke radnje, to košta toliko. Ne, ima, sva, kako sam rekao, političar, to je pitanje koji su relacije između dve osobe. Ako kaže, ja ću biti tvoj partner doživotno i mi ćemo podeliti sve, 50-50, sve što radimo, radimo kao ekipu, zajedno. Čekaj, Mariću, šta je gore po tebi? Da čovjek provede vreme sa prostitutkom ili da se loše oženi? A, Duško Radović je divno rekao, kaže, morate biti u životu pametan samo dva puta. Kada biraš profesiju i kada biraš ženu. Ako omaniš i u jednom ili u drugom, onda moraš biti pametan celoga života. Znači, gore kad se čovjek loša, to je ono što piše u Bibliji, ima nešto što je gore od smrti, to je zla žena. Miroljube, ti kao narodni lekar, kako gledaš na ove razvrat i ovo što propagira profesor Marić? Ne propagira razvrat. On promoviše evropske vrednosti, slobodnu ljubav, a ovaj doktor koji još nije dobio titulu doktora, već je zaslužio da dobije početni doktora, Džon Bosnić, on se zalaže za legalizaciju marihuane i baš smo pre ove emisije smo... Nisam rekao da prostitutka treba marihuana i isto. Ne povezujem to, ali u samom slučaju da bi on bio idealan za Džon Bosnić, za predsjednika Svetske zdravstvene organizacije, da bi on rešio problemi korone sa marihuanom i tako. Ispred sam ga naučio, pošto uči srpski neke štoseve. Koji si ga naučio reći? Ne, naučio sam ga, on je Džon, znači Jovan, kao i ja. Onda sam ja rekao, moj nickname, nadimak je Joca, što se na engleskom čita Džoka. On nije znao što znači Džoka. A ne, on ne zna šta je Džoka. Ne zna. I onda je gospodin mu objasnio. Čekaj, kako si mu ti objasnio ovaj... Prstima je pokazivo. Bilo je tu neko žensko društvo, pa nisam mogao da mu pričam, nego sam morao pantomimom, tako da žene nisam razumio. Kako si pantomirao, Džoka? Pantomimo sam. Da, ja bilo da izađe možda. Tako da Marić sve vreme... Ja sam sebe branio ovde, nisam ništa počeo. Pa ne, zato sam ja i ove reči kaskadno 6 reči, pošto odlično govorite težak srpski jezik. Ja imam jednu prijateljicu iz Nigerije koja teško uči srpski. Kaže da je to malo teško. Koliko si je naučio reći srpski? Zna, dovoljno. Znači, Bosniću, ti smatraš da prostitucija bi trebalo da se legalizuje? Gledaj, u suštine, prostitucija je već legalan. Ljudi može između sebe u slobodna država da odgovoriti između sebe kako hoćemo da se sarađujemo. Ako je pare negde unutra, da li si ikada upozna jedna žena ko nije te pitao da li imaš posla? Da, dobro. Dugo vremena? Dobro. Ako mogu da te pitam da li je dobro plaćena? I to su osnovne, bazične pitanje od osoba ko ako sve ide kako treba. Če da rodi tvoje dece, ona će znao da li može čovek da ih hrani, da li mi ćemo živjeti na ulicu. Vidi Bosniću, kad biraš... Jovan, ti si odrastao u Kanadi i Japanu. A šta ko ona kaže moje zanimanje prostitutka? Meni ćemo vaše zanimanje da imaš samo jedan. A ne ženu. Vidi Bosniću, znaš kako se to radi? To se ne radi tako da ti sa njom dogovaraš, nego pošalješ menadžera ili posrednika ili navodadžiju. I onda nema greške. Kao dve menadžera bi bilo. Ne, jedan, imaš jednog menadžera koji ti to je. Ako ti budeš birao, onda ćeš kao što danas... Stari svat. Da. Onda će... Sve reši. Evo vidiš, danas se ljudi žene bez menadžera, vidiš kako svet propao. Da, evo, Džone, ovde postoji popularn izraz, ja ne znam da li to ima u Kanadi, Americi, Japanu, da je... sirotinja izmislila ljubav da dobije seks za džabe. Sirotinja i... Izmislila ljubav. Da. Da bi imala seks za džabe. Može, takva... Jer ima, je to rašeno. To može se, da. Evo, ja sam ranije ovde pokazivao jednu knjigu koja se zove, to ni profesor Marić ne zna. Knjiga koju izdala Srpska akademija nauka negde 30. godina i naučno delo, kaže, gostinska obljuba kod Srba. Da su razni putopisci opisivali da u Srbiji postoji običaj kad im dođe neki putnik, namernik, na konak, da mu ponude ili svoju ženu ili svoju ćerku. Jesi ti čuo za to? Za Srbe to nisam čuo. To si čitao ovim evropskim novinama. Čekaj, to je mržnja prema Srba. Ne, to imaju Eskimi. Eskimi imaju. Čekaj, da li ima to među Srbima? Čekaj, srpski naučnik, akademik je to istražio. Nisam ubeđen. U Marića su ubedili da su Srbi poreklom Eskimi. Vidiš u kakvu istoriju Marić veri. Srpska akademija nauka je izdala tu knjigu. Objavili, oni su izdali knjigu da smo nastali od majmuna. Mi smo ljubomorni, doživljavamo. Čekaj, veruš da je to moguće? To su neprijatelji izmislili. Neprijatelji izmislili. Mariću, recimo. Nisam ubeđen. Doneću ja knjigu, od sutra da donosimo knjigu. Evo sad će akademik Bosnić da ti kaže. Samo da ti pitam. Ja mislim da nema niko ko kaže da mi smo stvoreni od majmuna. Nema? Ne. Kako? Pa to se uči u školu? Kaže se da život na ovaj planetu je krenuo za ameba, i posle toga iz voda do majmuna. Do majmuna je veliki put. Ako si čitao Biblija, Bog je stvorio ove male stvari prvo. Bog je stvorio nezavisno od njima sledeće stvari. A sledeće stvari i poslednje stvari su nama stvorili. To ne znači da mi se tičemo od majmuna, iako su majmune bile ovde na planetu. Dobro, često ispadnemo majmuni. Znaš šta se meni dopada? Dopada mi se, Bog je stvorio Adama, gleda ga, sad namerno gledam u tebe, nadam se da će se dopasti ova teza moja, i kaže, zadovoljan sam kako sam te napravio. Napravio je Evu, stvorio, gleda i kaže, znaš, ti ćeš ipak morati da se šminkaš. Znači dodatak. U kojoj će to Bibliju čitati? Ova modernija. To je moderna. To je seksi Biblija. Ova moderna. Ti ćeš ipak morati, evo smeje se dama. Nema toga, Mariću, ništa niste. Ti si čitao jednu pogrešnu Bibliju. Ja sam mislio da si ti, mačo meni, da ćeš reći da, muškarac, Adam je taj, Eva mora da se šminka. Sve što je prevaziđeno u srpskom narodu. Sve nakradno zastupam. Ne, nisam, evo, ja ste drugačije shvatio, ali dobro. Čekaj, ja sam mislio da on narodni lekar, narodni prosvetitelj. Ono, mač, vato, muškačina, mišići i sve ostalo. Zdravstveni problem u Srbiji... Ti nastupaš kao neki obični papučić u ovoj emisiji. Ja tebe ne mogu prepoznati već meseci. Počinjem svoju novu emisiju. Ja, hoćeš mi biti opet gost na temu srpski papučić. Vidi, zdravstveni problemi se rešavaju. Ti ko obični papučić nastup? Miroljube, kad si ti posljednji put pod mač nekog stavio? Pa čekaj, ti si pripitomljen čovjek. Ja te ne mogu prepoznati. Ne možeš ti u demokratiji nikom da... Čekaj, ti si kapitulirao. Ne možeš ti u demokratiji da nikog vodiš pod mač. Ko je tebi zabranio pod mač da stavljaš? Možeš jedino ti da ideš pod mač u demokratiji ako pričaš pametne stvari. Ali ja govorim... Dobro, ja sam pod mačem, uvek. Ti si pod mačem, tebi su zabranili televiziju na njegovoj glavi. Ali ako hoćemo da sprečimo širenje polnih bolesti, onda svi oblici prostitucije, ilegalne i ilegalne, o kojoj priča... Koje? Koje je ilegalne? Pa imaš legalnu prostituciju, to je ovo predbračni odnosi, blud, kurvarstvo i tako dalje. To se zove slobodna ljubav. Tako se šire polne bolesti. Miroljube, to su puke teorije. Ja gledam nešto, ti ga gledaš, ti kažeš to je to ovako, ja gledam, mislim da je drugačije. Džone, i profesor Marić, i koji je naučnik u ostavci. I bivši ambasador. I ambasador. I Miroljub koji je bivši mačomen. Oni mogu samo to teoretski da pričaju. Ti si čovjek, gdje meni moji izveštači govore, da svake noći uduješ na beogradskim spolovima. Ne svaki noć. Ja sam se ostario sada. Ja imam skoro 60 godina. Barić, on radi istraživanje. Ne lude o tamo. On radi istraživanje. On utemeljuje Beograd kao prestonicu greha. Čekaj, koliko puta nastupaš u noćnom životu? Bar 2 puta ponedlje. Bar 2 puta. 2 puta nedeljno. Svaka čast. Čekaj. Ja ne stižem da nastupam. Čekaj, ti kao heroina noćnog života. I spava samo sat i po vremena dnevno. Ja sam daleko od heroine, svaka čast. Spava samo sat i po vremena. A o tebi pričaju da divljaš do zore. Da je to moguće? Gledaj. Ne znam šta znači reći divljaš. Ne, prevedi. Teško, malo pre sam rekao za političare da Bog da se osilio. To je divna srpska kletva koja snađe svakog političara koji se osili. Kaže, ne znam šta znači reći osilio. Da sam mu objasnio. A šta znači reći divljati? On divlja. Divlja, pa to bi bilo ovako. Ovako bi bilo, kaže... Wild. Kaže... Kako beše ovo? Mladić, razuzdan mladić... U najboljim godinama. Pravi gluposti. Razuzdan stariji čovek pobudali. Pobudali. Ali evo, o tebi postoje razni mitovi. Došao si ovde u sred one naše nesreće 90-ih godina. Oženio se sa najopšom Srpkinjom koja je sestra Mile Jovović iz čuvene porodice koja širi tu lepotu. Onda si otišao u Tokio i govore da si tamo previše nasrtao na Japanke i da si proteran. Da li je to istina? Da ti je zabranjen ulazak zbog tog raspusnog života u Tokiju? Za mene brak je... Svetinja. Brak je jedan od najvažnijih cilj života. Da nađe partner sa koga možeš da ostaneš do života. A dobro, zašto su tebe Japanci isterali? Ka? Zašto Japanci tebe isterali i zabranili ti ulazak tamo? Nisu mene isterali. Amerikanci... Širio marihuanu, to je tamo da legalizuje marihuanu. Čekaj, šta je on teo tamo? Teo da legalizuje marihuanu. Ne, a kažu da je napadao Japanke, nije znao koja je gejša, koja je čija žena i mislio si da su sve... Čekaj, ti si mislio da su sve Japanke gejše. I onda su ti dokazali da to nije tako. Svaka Japanka nosi... ja mislim 21. Čekaj, ti gdje god si vidio kimono, ti si kreto. Kad stiže da su maturantna žena, prvi stvar, 21. godine životu, svaka žena u Japan se nosi ceo dan taj kimono, ide na hram, ceo porodici dolazi, a to je da ona je stigla da pun feminina osobe u ovoj okolnosti, to se treba. I svi to slavi. I u isto vremena kad muškarac u Japan stiže do određene godišnje, on je sada muškarac, on nije dalje dečko. I to se vidi ne samo po ponašanje, nego kako se prezentuješ, kako pričaš i tako dalje. A mi imamo u Zapad iste vrste stvari, ali ne toliko definisani. Oštra je definicija u Japan. Ti možeš od jedan dan bude ovaj, a sutra dan bude kompletno drugo. To je samo odluka od vaše strane. Samo da se uključim. Znači, osjećam da će biti vrsan seksolog. Zašto? Čekaj, on je seksolog amater. Trenutno proučava... Pazi sad ovo. Ne na naučnoj bazi, nego iz radoznalosti. Moraš malo čitati literaturu, znaš odlično engleski. Zajedno. To je lako. Ona čita. Ja slušam moji srpski tako loši. Slušaj, treći uslov. Ima još jedan uslov. Da tebe uzme za mentora. Ne. Treći uslov je da imaš lično, interkontinentalno, multirasno iskustvo. Hoćeš da ja odgovorim? Pusti ga da odgovori, prošle. Kao profesor Marić što ima interkontinentalno. Znaš zašto je on vrhunski seksolog? Zato što je interkontinentalno. Multirasno, to je važno. Ja bi mislio da ako običan, normalan čovek koji je otvoren, pametan, neizgledan, užas, putuje oko planetu, on će automatski nađe neke žene što su i toliko interesovane u njega, kao je on u nju. I da pogine više. Evo, profesor Mariću, tebe su prozvali neprijatelji s ekscelencija. Prozvali, lepo si rekao. A iako je dozvoljeno da naši ambasadori imaju kontakte sa ženama u određenim zemljama. Mata Hari i sve ostalo, ali to nema veze. Jedna simpatična... Oni su tebe optužili da su te i u Nigeriji, Južnoj Africi... Slušaj me dobro. Ovo je lepo zvuči, ova priča, anegdota, ali je tako. Jedna devojka koja se zvala Snežana, a tako umilno govori, mi smo izbacili ono S i zvali smo je Nežana. Nežana, jer zaista je nežna diva i tako dalje. A onda su, neko se setio, pa je rekao, slušaj, ti si sada excellency, pošto sam postao ambasador, da prikačimo mi ono S tebi, pa ćeš biti sexcellency od Snežana. Tako je došlo do sexcellency. Ti si vraćen iz Nigerije jer si optužen da si u ambasadi priređivao neke bahanalije. To netačno. Ja sam, evo, gospodin će se složiti verovatno. Ja sam samo 1 na 1. Nikada... To su bila diplomatske akcije, Marić. Razgovarao sa ministarke spoljnih poslova. Zna šta to znači 1 na 1. Negujete ljubav sa jednom ženom. 1 na 1. Nikada... Čekaj, nisi pravio orgije neke? Matko je, šta, pa to nije moj stil. On je sada skroz protiv. Završio je istraživanje. Kaže, dalje ne. Čekaj, on je napisao knjige orgija. Ti to znaš, evo, imaš iskustva u Japanu. Najbolji način da dođeš do nekih istina je preko kreveta. I jezik se najbolje uči tako. U krevetu se svašta dozna, naravno, neke tajne o državi, o toj Nigeriji koju je trebalo da saznam šta se događa, kolike su plate, šta ovo, ono. Ali se zakače polne bolesti preko kreveta. To, ako vodiš računa, moraš da vodiš računa. A znaš ti da je na... Oprez, evo vidiš sada, znaš šta je trikini? Trikini. Trikini. Bikini dole, ovde. I gore maska. Evo, maske od sada za svaku plažu. Znaš ti, Mariću, da... Trikini. Znaš ti, Mariću, da prezervativ je toliko šupalj. Pa dva, uzmeš dva. Uzmeš dva, a? Znaš da 14% žena koje koriste prezervativ kao kontracepciju ostaje u drugu stanju. Znaš kako se zove... Znaš da virus ide, prolazi kroz... 14%. Znaš kako se zove ženski prezervativ? Kako? Femindom. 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 Kondom je izraz za muški prezervativ. Ženski se zove femindom. Napravljen je tako da se stavi u šupljinu polnog organa kod žene i to je isto jedna gumica, ima sa strane jedan otvo, ovaj kao malo čvršći i to je to. Ali isto šupalj kao prezervativ. Znaš ti šta se desilo? Ne. Nikada nisam čuo da neko je mogao slomiti ovaj femindom. Pa to isto, pa viš kako promovišu prezervative. Kreneš od metar i po, ne možeš. Izvanredno. Slušaj, znaš ti, čekaj, ova tema je jako zanimljiva. Pisalo je u novinama kako je bela kuga, kako se boriti protiv bele kuge. Jedan prodavac na kiosku je bušio iglom prezervative i prodavao te prezervative kao nove. I borio se za Srbiju. I pošto ima rupicu, nije bilo... Da, ali posle ta žena ode na abortus, ja znaš da je vodeći uzrok smrti 42 miliona abortusa izvršeno prošle godine, to je sada vodeći uzrok smrti na planeti Zemlji. Tako da, džabe je izbušen prezervativ kad oni idu posle abortusa. Odavno je kod nas abortus dobra, mislim dobra. Stvar je relativno bezbedna, relativno, vrlo mali su rizici da će se nešto desiti, ali ako žene sa nekim iglama i tako dalje, u vreme moje mladosti, kad sam bio mlad lekar, evo, vidimo ono što smo pisali. Za svaku plažu. Jesi ovo ti projektovo? To je to. To si ti projektovo. To je trikini. Trikini se zove. Evo, pa to je Milina i u svim bojama ima. Pa ja mislim da su ovako žene privlačnije. Šta ti kažeš kao seksualno? Upravo sam to rekao. Ako si nezadovoljan izlog... Ako nose masku ne možda iskušamo. Milomire, poenta onih položaja na početku je bila, to je metar i po, a ako si nezadovoljan izgledom lica partnerke, obavezna je maska. Čekaj, šta ti misliš, da li je ova korona možda izmišljena od ovih Talibana da bi se žene oblačile ovako ko ninđe? Šta ti misliš, možda su Talibani, ovi iz Afganistana to uveli? Slušaj, ja nije ovo islamska država. Ovo je neka, slušaj, islam. Hoćemo mi postati islamska država zbog korone? Čekaj, imam svoju teoriju. Da islam ispravlja civilizacijsku nepravdu. Šta je civilizacijska nepravda? Glorifikacija, vizualna civilizacija, glorifikacija mladosti i lepote. Mladosti i lepote, a ne inteligencije i pameti. Evo, ovo je idealno za plažu protiv korone. Ali sad ovo ne ovako. Treba da se vidi lice. Ja smatram da treba da se vidi lice, jer na licu se vidi mnogo što šta, je li tako? A više se vidi preko oči. I oči, slažem se, i oči. Ne, dovoljno su. Oči su ogledalo duše. Čekaj, kako je moja babanđa koja je imala kataraktu na oba oka, mogla svakoga da vidi, da proceni. Zato što je gledala karakter, Mariću. Ne mora da se vide oči, razumiješ? Može da bude neko i slep. Gospodin je rekao da se vide oči, da su oči važne. A ti gledaš karakter. Ne, ja govorim na licu. Marić gleda u dušu. U dušu, to. Može da prodre u dušu na krevetu. Nemoj da se ograničeš, lajko. Ako nešto se na dušu glede, upoznaj se. Kako znaš da lepo? Kako znaš da je za lepo? Dakle, je korelacija između lice i duša. Dakle, islam pokriva telo. I telo onda nije najvažnije, jel' tako, nego intelekt, inteligencija. A malo se više vidi to na... Ovako, kad sam ja formirao tu tezu? Dolazi studentkinja, polaže kod mene iz Irana. To je pri kraju medicine, dolazi u farmerkama, džins i tako dalje. Ja otvorim indeks, vidim ovako samo lice, jeli, lice i skroz, i lepo izgleda lice. Ovako njeno telo, malo krive noge, ništa u onim farmerkama, ništa nije privlačno, ali ono lice, kao vidim na fotografiju, izgleda lepo. I sad ja nju pitam, vratit ćete se u Teheranu, kaže da. Hoćete li nositi ovo kao što imate na slici ili budući da ste doktorka i tako dalje, dolazite na ispit u farmerkama, nositi farmerke. A ne, kaže, nosit ću ovo, tamo to moram. E sad ja nju pitam, će vam to teško biti, s obzirom da u Beogradu nosite 5 godina, verovatno 5. godina je to bila, studentkinja farmerke. Ne, kaže, ja to volim da nosim. I tako ja pročitam u njenom izrazu lica, ona voli da nosi jer pokrije krive noge, pokrije relativno loše telo i dođe do izražaja samo ovo lice gdje mnogo lepše izgleda na licu. Znači da je imala lepe noge. Islam ispravlja civilizacijsku nepravdu koja jako favorizuje, sad namjerno pokazujem vas, telo, lepotu, mladost i tako dalje. A zapostavlja inteligenciju, intelekt, znanje, obrazovanje, a to se ipak na licu više možda vidjeti. Pa ti bi našoj voditeljki stavio feredžu u bur koja je obukao. Pa na šta ovo liči? Dada bi bila privlačnija kad bi imala ono ko ninja, jel te slažeš? Ne, ne skroz oči. Razumijem, za me je bila privlačnija. Ne skroz oči, vidiš zube. Vidiš, po staroj srpskoj definiciji žena treba da bude obučena u stid. Razumiješ? Tako što pokriva svoju lepotu. Pa kad nestane stid, sve je propalo. Stid kad jednom se izgubi, ne može da se vrati. To je poznata stvar. Nažalost, mi smo izgubili stid i to nije dobro. Jel se neko nečega stidi u Srbiji? Jesi ti primetio nešto, da se stide? Nažalost. A gde ima stide, tu ima i poštenja. Niko ne pocrveni više, partija ne može da pocrveni više. Ne, a mnoge prostitutke se žale da od ovih poštenih žena one ne mogu da dođu do izražaja. Znaš šta kaže, evo, ti si bio u inostranstvu, tamo kad treba političar da te slaže, pa ga postavi neko pitanje, delikatno novinar, on kaže no comment, nema komentara. A naš te slaže tako, i onda kad sam ja bio ambasador, pa kaže, kako ste vi to, profesore, spojili politiku i seksologiju? Sjajno, rekao, najviše se laže pred izbore i u krevetu. Ti bi mogao da budeš promoter nameštaja, pošto si... Evo, slaže se, vidiš. Ne, ja, ako mogu da se setim prošlost, pre što sam se venčao, ja sam uglavnom bio iskren od početak zato što sam tražio ženu. Može svi da jebe kako hoćeš, ali ako tražiš ženu, ti treba da kreneš od početkom, da bude otvoren, a da bude iskren. Ako to ide na dobrom pravcu, našao si ženu. To znači nikada ne lažeš u krevet. Zašto? Šta možeš da lažeš u krevet? Jelena, prekidaj laž na ovo. Ovo je otišlo u večernji program. Ponoći. Ne, ovo poslije ponoći. Šta ste čuli, niste čuli. Hvala vam na gostovanju.